Halleluiah. Tuni-in ah hih ci banga hun pha hong pia i biak Pasian minthanna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah cikmah hun in ah ei teng kimukhawm ngei lo maw? Ahi hangin ah Pasian thupha le Pasian hehpihna hangin ah eite hong kimusak tawh Pasian in ah minthanna nei tawntung ta hen. Kei ka min pen Kam Suan Mung maw, hiah hih bulletin sungah om mah bangin ah Kam Suan Mung hi-in ah Mungpi zong hong ci om, Mung hong ci zong om in ah, nangmah i suahtak bangbang maw? In ah kisam thei hi cih tua kigen nuam ing. Ko ka khualui uh pen Tuimang, Tuimang khua hi-in ah, Lashu panin ah khangkhia zaw maw, Lashu Shan gam. Ka pa pen a tamzaw in zong thei kha ding maw, ka pa pen Reverend Lang Za Kap hi-in ah, tu laitakin ah ZBCM Kawlpi ah GS a sep laitak hi-in ah, tu laitak zong amah zong US ah maw a om laitak hi-in ah, i siate ka pa tawh, tua khit tak ciangin ah Sia Tua Mung, mate ZBCM President le tua khit tak ciang ZTS lam panin ah sangsia khat ahi Reverend Doctor Cin Sian Khai, amau teng thum tu laitak a ZBCA gam sungah Zomi Innpi adingin ah fund zong a hong zin laitak hun ah ei kiangah bang Sia Khai, Sia Doctor Cin Sian Khai bang hong pai thei ding cih bel na za ing in ah, kei pen tua Sia Lang Kap i tapa upa pen hi cih tua kimeihsetna maw, tua kigen nuam hang. In ah tuni-in ah hih ci bangin ah a diakin ah pawlpi adingin ah hun manpha ahi, ni manpha, ni thupi ah i ciapteh Sunday School Nipi ni-in ah hih ci bangin ah kong kihel khak manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Sunday School makai sia siamahte ahi zongin ah, hih lai munah pawlpi makai upate tung ahi zongin ah, pawlpi mi note tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih tua lungdamna zong pulak hi nuam ing. In ah i pawlpi i biak Pasian thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni zingsang biakpiaknate a kong kihel tak ciangin ah Pasian ompihna, Pasian hoihnate nakpi takin ah mu ing. I khangnote ahi zongin ah pawlpi khat adingin ah khangnote pen mihing khat bangin ah ngaihsun le a om thei lo nungzang guh tawh kibang hi ci a, khangno pawlpi adingin ah. I nungzang guh pen a tha hong hat tak ciangin ah mihing khat pen hoihtakin ah kidingtang in ah, a i kum khawng hong tam tak ciang i nungzang guh pen hong khauh nawn lo ahih tak ciang bangci kitek, i tek tak ciangin ah ki-awn. Tua mah bangin ah i pawlpi sungah i nungzang guh ahi khangnote hong thahat tak ciangin ah i pawlpi pen hong khangto in ah hong dingtang zo, hong thahat zo. Tua tak ciang pawlpi khat a thahat nading in ah khangnote in ah tuni zingsang biakpiaknate ahi zongin ah, worship makaihnate ahi zongin ah, Sunday School naupangte i muh tak ciangin ah zong nakpi takin ah hampha hong sa ing. Hih lai munah pawlpi mite, hih lai munah naupangte hampha sa ing cih zong tua zong kipulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah kei pen nungkum Pasian thupha tawh a beisa kum 2018 kum in ah Germany panin ah Master Intercultural Theology kum nih sung ka va sin a, nungkum in ah Pasian thupha tawh man thei in ah tukum in ah, tukum nungkum October kha pawl khawng in ah USA kong zin a, tua kong zin sung in ah sangvai ding teng, sang maban zop theih nading in ah sangvai ding teng ka van a, Pasian ah thupha hong pia in ah Fort Worth, Texas ah PhD doctor maw, tua sin thei ding in ah Pasian ah admission te hong ngahsak in ah tua sang kah ding in ah, tua ka man tak ciangin ah kei Kawlgam lam va ciah kik in ah sangvai teng khempeuh a sempih tak ciangin ah tua teng tawh student visa in ah tukum, tua nung deuh, July 12 ni USA kong lut kik a, tu in ah Fort Worth ah maw, Fort Worth ah om in ah sangkah ma deuh ko July 19 ni, July hi lo, August maw, tu kha 19 ni sangkah kipan ding ka hih man un ah note in ah zong mane sangkahte ading in ah thu na ngetsak uh tak ciangin ah kei zong tu laitakin ah Fort Worth ah Lai Siangtho sangkah PhD sin ding in ah om ka hih tak ciangin ah thungetnate ah hong phawk un la, thu hong ngetsak un. Sangkah kipan tung ahih tak ciangin ah a kitangsam tampi tak om maw. In ah sangkah pai nading ahi zongin ah a tuamtuam kitangsapna tampi tak om in ah bangci dia upna mah tawh mane, upna mah tawh hong kipai hi in ah Pasian ah kitangsapnate ahi zongin ah hong sik nading in ah hih lai munah om pawlpi mite in ah zong kei ading in ah thu na nget uh tak ciangin ah hong phawk un, thungetna tawh hong panpih un cih zong tua zong thungetna a kicial kawm hi pah ni. In ah tuni Sunday School naupang nipi Ahi mah bangin ah Lai Siangtho kong sim nop ah nih le thum bang om in ah, khatna ah Paunak sim masa ni in ah, i theihtheihsa ahi Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in ah lampi man tawnsak lecin a teek dongin ah lampial nawn lo ding hi. Paunak a lian 22 a neu 6. Tua khit tak ciangin ah Efesa a lian 6 a neu 1-na panin a 4-na. Efesa a lian 6 a neu 1-na panin a 4-na. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah in zahtak lecin nang a dingin ah thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin ah tai-in hilhin pantah un. Tua khit tak ciangin ah mun khat, Lungdamna Johan a lian 6. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 9-na panin ah hong sim ning. 9-na panin ah 13-na hong sim suk ning. Hih lai-ah mangbuh ham kibawl anlum ngal le ngasa tawn nih sun an a pua tangval khat hong sam hi. Tuate lah mihing hizah lakah cihtak ding ahi hiam, a ci hi. Ahi zongin Jesu in a nungzuite kiangah, mihonte tusak un, a ci hi. Tua ahih manin mihonte tu uh a, pasal 5000 bang pha uh hi. Jesu in anlum la-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin mihon a tute lakah a hawm hi. Tua mah bangin ngasa zong hi a, mi khempeuh in a duh zahzah uh a ne ciat uh hi. Mi khempeuh in a kham khit uh ciangin a nungzuite kiangah, a kikhamvalte kaikhawm kik un. Bangmah mawkvalsak kei ni, a ci hi. Tua ahih manin mihonpi in anlum nga a nek khit uh ciangin a khamvalte uh kaikhawm uh a, paipel 12 dim a pha hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah i Lai Siangtho simnate i et tak ciangin ah, i Lai Siangtho sim bang bel hong tam zezen in ah maw. In ah tuni Sunday School naupangte ni ahih mah bangin ah, ka gen nop zong pawlkhat om in ah, nu le pate in ah i tate pen ei sangin ah a pil zaw ding, ei laitan sangin ah a sang zaw ding, ei dinmun sangin ah a sang zaw ding i tate pen nu le pa i lunggulhna, nu le pa i masuan ahi ve. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah zong tua bangmah na om. David i nuntakna ngaihsun pak leng pen, David i nuntakna pen bangci hiam cih leh, tuucing khat hi lel, kumpi inn sung pan khangkhia hi lo. Ahi hangin ah David pen pa dinmun ah hong om tak ciangin ah amah kumpi dinmun ah hong om hi ta. Tua khit tak ciangin ah amah in ah ta hong nei in ah, a tate lak panin ah Absalom mel hoih mahmah khat om. A tate i dinmun hih ci bangin ah en pak leng pen, a pa i dinmun sangin ah na khang zaw, a pa i dinmun sangin ah na hoih zaw. A pa pen tuucing in ah tuute tawh khangto khawm hi mah ta se leh, a tate i nuntakna ah pen bangci hiam cih leh, a pa i dinmun sangin ah kumpi inn sungah a sang zaw in ah na khangto uh hi cih pen a tangthu ah i theih ahi hi. Ahi hangin ah Absalom in ah a pa sangin ah pil zaw, a pa sangin ah zong hoih zaw, a pa sangin ah zong a mel hoih zaw, a pa sangin ah zong pilna siamna kicing nei zaw, a pa sangin ah zong galkap nei zaw, galkap hong kaihkhop tak ciangin ah a pa galkap sang ama galkap tam zaw, a pa sangin ah zong mite itna ngaihna deih nei zaw hi. Ahi hangin ah a pa sangin ah na khempeuh ah hong picing zaw, hong hoih zaw ahi hangin ah a pa hong langpan tak ciangin ah, ka pa i dinmun ken luah ning, ka pa i dinmun ken paikhiasak ding ci-in ah a pa hong langpan tak ciangin ah, ama i pilna, ama i siamna, ama i hoihna teng khempeuh mawk napi hong suak in ah, ama i sih nading mun ahi lo tawsaw kungah ama i hoihna a sam awk in ah, ama i sih nading ahi lo a ngawngte kitan in ah, ama i sih ding hun ahi lo ama i pil hun, ama i thahat lai, ama i khangno hun laitakin ah a nuntakna hong si in ah, tua bangin ah ama i nuntaknate hong bei hi. I Lai Siangtho simna ah bang na ci hiam cih leh, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah in zahtak lecin nang a dingin ah thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi ci. Nu le pa thu mang le. Tu-in ah Pasian thupha tawh hih lai munah, gam khangto munah Pasian ah hong puak in ah, i nu le pate hun khat lai-in ah khamtung panin ah, mawtaw zong kimu ngei lo, khamtung panin a khangkhia in ah, tu-in ah i pate i laitan sangin ah Mangpau a kipan in ah, Pau a kipan in ah kisiam zaw in ah, i pate sangin ah zong i laitante hong sang zaw in ah, tuni-in ah hih dinmun ah i om tak ciangin ah ei khangnote in ah zong Absalom bang lo in ah i nu le i pate i zahtak ding pen Pasian deih hi a, tua bangin ah nu le pa zahtak leng leitung ah zong i khansau ding a, Pasian thuphate nu le pa tungtawn in ah kingah thei hi. Halleluiah. Tua bang a nu le pa a zahtak, nu le pa a it dingin ah tuni ah hih lai munah om khangnote, naupangte i biak Pasian thupha hong hisak ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah denga i Lai Siangtho simna ah Lungdamna Johan a lian 6na i et tak ciangin ah bangci bangin ah mu thei hiam cih leh, Jesu in ah thu hong gen in ah, tua thu a genna ah mi tampi takin ah ama thugen ngai uh hi. Mi tampi takin ah ama thugen hong ngaih uh tak ciangin ah, sun thapai Jesu in ah thugen, thugen ahih tak ciangin ah Jesu in ah amaute a ciah dingin ah sawl. Tua khit tak ciang Jesu in ah nungzuite kiangah, ei hua lamah, gal lamah va pai ni ci-in ah gunkuang tawh va pai uh. Ahi hangin ah mi tampi tak in Jesu thugen ngai nuam lai uh ahih tak ciangin ah, Jesu hua lai munah pai cih a muh uh tak ciangin ah va delh in ah, Jesu i khawl nading gunkuang ah tui gei ah, tuipi gei ah tua lai munah na ngak uh hi. Tua tak ciang tua mihon hong pai muaimuai a muh tak ciangin ah sun thapai la amaute in ah Jesu i thugen ngai khin ta. Tun lah khua nim ding hi ta, nitak lam hi ta. Mi lah tam mahmah ahih tak ciangin ah mi hong pai muaimuai Jesu in a muh tak ciang nungzuite kiangah, hih mipite adingin ah sun thapai lah an ne lo ahih tak ciangin ah a nek a dawn ding uh na vaihawmsak in ci-in ah nungzuite kiangah gen hi. Nungzuite kiangah a gen tak ciangin ah nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, Sia aw, amau i nek dingin ah bangci bangin ah vaihawm thei ding hiam? I khut sungah sum dangka 200 bekbek om lai hi. Hih 200 tawh hih zah mipi kicing lo ding hi. Kicing phial hi mah ta leh zong hih lai mun panin ah bangci bangin ah koi lai munah hih zah lianga mipite adingin ah lei thei ding hiam na ci hi. Pasal tingteng bangzah ci ai ta? I Lai Siangtho simna ah 5000 ci mawk a ve. I sangkahna khawngah, i kikhopna khawngah pasal le numeite sim le kuate kitam zaw? Numei naupang kitam zaw hamtang ei maw? Inah khawmpi khawng i sim tak ciang zong numei naupangte tawh i sim tak ciang mi tampi tak pato inah sim kei leng bel kisim zo inah maw, a dandan om inah. I sim tak cianga mi tam mahmah. Inah tua hih lai munah zong numei naupang sim loh pasal tingteng 5000. Ei pawlpi mi bangzah pha? 50 pha. Inah tua 50 inah mi 5000 khawng zin do, hong kidosak le bang i ci tam? Ei mi 50 khawng inah mi 5000 khawng zin, mi 5000 ci kei ni. Inah mi 1000 ahi zong inah i ZBC a khawmpi ei kiangah tung ding hong kici vat le bang i ci tam maw mate? Kiletkhan ngam lo ding a ve maw? Hinah i ZBC a khawmpi bang kum khat cutin a masa a hong kitheikholhsak. Hinah tun hihte pen theikholhsak cih zong om lo a ve. Tua on the spot a cih dan a maw? Tu lian a, tu lian laitak hua lai mipi hong pai tak ciangin ah koi huate a an nek ding un vaihawmsak un cih hi mawk ta. Tu lian inah hihkhiat ding. Tua bang pen baih vet lo ding a ve maw? Hih lai munah sum dangka 200 bek om hi. Tuni-in ah zong pai in ah va lei ni ci leng zong pen koi lai mun ah kilei thei ding, sai zong kikhak khin ta hi. Saite ah zong cing lo ding hi, hih zah a mi tampi takte a nek a cih tak ciangin ah tua amau i kihonate naupang no khat in ah za in ah, amah in ah ama i sunsiah, a nu i tunsak sunsiah pen ne ngam lo in ah kua tungah pia hiam cih leh nungzuite tungah pia hi ci. Halleluiah. Tu-in ah hih naupang no khat in ah sunsiah pua lo hi leh pen hih lai-ah om mipite in ah gilkial dangtak in ah tua zan thapai pen an gawl kha ding uh a ve. Ai a thupi mahmah khat a tuni-ah i gen nop thupi mahmah kua hiam cih leh hih naupang no i nuntakna tuni-in ah gen nuam hi ing ei. Lai Siangtho siamte in ah gen uh tak ciang bang ci hiam cih leh hih naupang no khat pen mipilte innkuan sung pan, mihaute innkuan sung pan hong khangkhia naupang hi lo ding hi ci. Bang hang hiam cih leh ama i sunsiah a et uh tak ciangin ah mangbuh ham ci a ve. Mangbuh ham lum bangzah ci a ta? Lum nih maw, lum nga? Lum nga. Ngasa bangzah? Tawn nih. An lum lum nga le ngasa tawn nih pen a nu in ah deihsak takin ah, ka ta aw, Jesu hong pai ding ahih tak ciangin ah ama i thugen ngai dingin ah hih lai munah na sun an dingin ah hong tunsak un. Hih lai munah na sun an tawh Jesu thugen ngai ding a va pai in ci-in ah a nu le a pate in ah tua bang na sawl. Tua hi kei a leh zong naupang no khat in ah Jesu thugen ngai ding ci a zak tak ciangin ah, nu aw, pa aw, tuni-in ah Jesu hong pai ding ahih tak ciangin ah ken ama thugen ngai nuam ka hih tak ciangin ah ka nek ding, ka sunsiah ding hong tunsak in ci zong hi phial kha ding hi. Tua sunsiah tawh, sunsiah kitunsak in ah tua tawh Jesu thugen ngai dingin ah hong pai hi. Nute pate, tuni-in ah i tate kha a dingin ah bang ciang i lungngai a? I tate kha a ding, kha a khantoh nadingin ah tuni-in ah bangci bangin ah i pantah hiam? Bangci bangin ah piakkhiatna i tate a ding i hihsak hiam cih zong tuni-in ah nute pate kiphawksak nuam hi hang. Tua hi tak ciangin ah amah in ah Jesu thugen hong ngai in ah, hih naupang no khat pen a inn panin ah nu le pate in ah bangzah takin ah pattah in ah, bangzah takin ah amah pen thu hilh ding uh hiam cih pen bangci bangin ah kithei hiam cih leh, Jesu in ah sun thapai pen thugen, thugen in ah naupang no khat in ah, aw, kei ka gilkial ahih tak ciangin ah ka sun an ne lel ning e zong ci lo a ve. A sun an maw? Bangzah takin ah thupi hiam cih leh, naupang no khat in ah, Jesu khat in ah, Jesu in ah thugen, thugen in ah naupang no in ah sun an pua in ah a gilkial lam zong phawk lo. Sun thapai Jesu i thugen pen ngai ngai in ah tua bangin ah om tak ciangin ah ama i tungtawhna na lamdang piang hi. Halleluiah. Naupang tungtawn in ah na lamdang Jesu in ah bawl hi. Tuni-in ah khawmpi khawng i sim tak ciangin ah nai nih nai thum bang hong sawt tak ciang i gilkial a ve maw? I gilkial in ah a diak bangin ah numeite khawng bangin ah a ip sung khawng vua na nek theih a tuamtuam khawng bang koih e maw? Hun zat kawm mah in ah, a ngai kawm mah in ah na ne ne, na ne ne khawng zong om in ah, i biakinnte i et tak ciangin ah khat veivei tansi khawng i bawl tak ciang a bangci dia, cucu ei ci ding hia, saphuk lai mate moh nekna a nenneng khawng bang tampi tak ki om te ve biakinn khawng. Tansi i bawl tak ciang a, kei bang ko ka neu lai in ah biakinn ah om in ah, biakinn ah ka om uh tak ciang a ko piada sem hi pah, ka pa pen pastor ahih tak ciangin ah, ko biakinn ah om in ah piada tansi teng khempeuh ko sem in ah, tua tak ciang a tutna a kikal khawng ah pen moh nen cucu ei khawng pen tam mahmah ve maw biakinn khawng ah. Tua pen thunget laitak a, thugen laitak a kikhop kawmkawm mah a moh khawng a kinene dan hi tua ka ve maw? In ah tua mah bangin ah hih lai mun ah naupang no khat in ah zong a sunsiah pua in ah, mi la tam mahmah, mi 5000, pasal tingteng 5000 tak, tua mi tam mahmahte kawmkal lakah kei ka gilkial ta, ka sunsiah ne kawm ning e zong ci lo in ah, Jesu i thugen ngaingai in ah, tua khit tak ciang a man tak ciang in ah zong, aw, kei ciah thei ta, hih ka sun an kei kia in ah na ta ning. Ama i sun an pen amah kia in ah a nek ding, mi khempeuh in ah gilkial ding cih thei ahih tak ciang amah kia in ah ne nuam lo in ah, mite zong gilkial ding cih a theih tak ciangin ah, ama i sunsiah naupang ngaihsutna tawh zong hi kha mai ding a ve. Ka sunsiah pen hih Jesu pia leng hih mite na sak leng cing zong cing lo ding cih zong pen aman zong ngaihsun kha lo ding. Ahi hangin ah ama i sunsiah, ama i neih khempeuh pen Jesu nungzuite pia in ah tua tung panin ah Jesu khut sungah hong tung a, tua tungtawn in ah an lumlum nga le ngasa tawn nih tungtawn in ah mi 5000 pasal tengteng ne in ah, a kikham val bangzah pha hiam cih leh paipel 12 dim pha hi ci mawk a ve. A tung in ah paipel khat zong pha lo khat pen a kine in ah kikham val in ah, a kikham val teng khempeuh zong pen ama i a omsa sung panin ah a tamzaw a dimlet in ah i biak Pasian ah a na lamdangte bawl hi. Hih naupangno khat adingin ah bangzah tak a lung kidam ding. Inn a ciah tak ciang a bangzah takin a nuam ding. Nu aw, um zo phial kei ni teh. Nong sunsiah tunsak in ah mi 5000 vak zo hi ci-in ah a nu le a pa tungah nakpi takin kipak kha ding a ve. A nu le a pate zong nakpi takin kipak kha ding hi. Amau tungtawn in ah Jesu in ah na lamdang bawl hi. Tuni in ah i lungngaih khop ding in ah nute pate in ah zong i tate ading in ah bangci bangin ah sunsiah i tunsak hiam ci-in ah tuni in ah nu le pate kiphawksak nuam hi hang. I tate ading bang sunsiah na tunsak a, i tate sang hong man uh tak ciangin ah nu le pate kilungdam in ah, high school hong man uh tak ciang, hong graduate uh tak ciangin ah pawite kikhamsak in ah ante an lim penpente tawh kihuan. Tua le i tate gupkhiatna hong ngah tak uh tak ciangin ah i tate ading bang i hihsak hiam? Nu aw, pa aw, tuni in ah ken gupkhiatna ngah ing hong cih uh tak ciang en leh i tate ading pawi i khamsak hiam? Thungetna khawng i la hiam mate? Om khol lo a ve. I tate sang hong man uh tak ciang, pilna hong ngah uh tak ciangin ah pawi kikhamsak. Ahi hang i tate gupkhiatna hong ngah tak uh ciang a leh nu le pa in ah bang kihsak hiam cih zong tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni in ah nu le pate in ah i tate ading in ah bangci bangin ah khaici i tuhsak hiam? Den ah i sim Lai Siangtho Paunak a lian 6 a neu 22na bang na ci hiam cih leh, naupang neu khat a neu lai in ah lampi man tawnsak lecin a teek dong in ah lampial nawn lo ding hi ci. Mangkangte in ah kum 18 a cin khit uh tak ciangin ah inn panin ah amau thu in ah paikhia thei ta. Pasal a neih nop vua le zong pasal nei, kum cing ta, zi a neih nop vua le zong zi nei thei ta, nu le pate tawh omkhawm thei nawn lo, amau thu hi ta, ci-in ah Mangkangte ngeina ahi hi. Bang hiam cih leh pen naupang neu khat a neu lai in ah thu hilh in ah kum 18 ciang bang pen hoih takin ah thu kihilh thei hi ci. Ahi hang kum 18 hong khen khit uh tak ciangin ah thu bangzah takin ah i hilh hangin ah a khuak va lut nawn lo, a lungsim va lut nawn lo, amau theihna hong suang ta, amau pilnate hong suang ta in ah zong picing kisa ta lel uh ahih tak ciangin ah thu bangzah takin ah i hilh hangin ah hilh zawh in ah om nawn lo hi ci. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh a diakin ah ei nute pate i theih balteh, balteh thei ve hang maw? Balteh tungah tui i sun tak ciangin ah tua balteh tungah tua tui pen kicing thei lo. Balteh tungah tui i sun tak ciangin ah a tuite pen paikhia, paikhia hi le belh thei lo, kawt thei lo cih bangin ah om in ah tua balteh tungah tui pen kicing thei lo. Tua mah bangin ah kum 18 hong let khit uh tak ciangin ah thu i hilh hangin ah amau khuak sungah om thei lo in ah paikhia, paikhia hi lel hi ci. Tua ahih manin ah amaute in ah kum 18 ciang bang tua bangin ah inn sungah nu le pate in ah hoih takin ah na kem uh hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sim naupang neu khat a neu lai in ah lampi man tawnsak lecin a teek dong in ah lampial nawn lo ding hi a cih pen nakpi takin ah mansa mahmah ing. Tua bek tham lo keima i nuntakna mahmah zong Pasian hoihna kong pulak nop ah ka pa pen nidang in ah sangsia, sangsia hi in ah hong pianthak tak ciangin ah Lai Siangtho sang kah in ah Pasian nasem dingin ah 94, 98 kum 4 sung Falam ZTC ah Lai Siangtho sang kai in hong kuankhia. Tua in ah ko pen neu lai. In ah ka neu lai uh hang in ah bangci ding hia? Kei pen a u pen hi in ah, tua khit tak ciang ka pa Lai Siangtho sang a kah tak ciang ko unau nih, ko unau pen ka vekvua guk pha, numei nih, pasal li. Hi in ah tua tak ciang amah Lai Siangtho sang hong kah tak ciang in ah, ko pen tua in ah khualam ah om lai Tuimang ah. Tuimang ah kei om ka, ko pen inntuan. Inntuan ka hih tak ciang vua, naupang ka hih uh hang in ah, tan 3 tan 4 khawng bang nuntakna haksa ahih tak ciang lo mah kikuan tangtang, lo khawng a kinei inntuan ka hih tak ciang vua, ei bang pen hei khawng bang a kitawi man hi ta maw, tan 4 tan 5. Lo khawng, lo singphuk khawng bang a kiphuk man. Hi in ah tui khawng pen ko khua haksa in ah tui khawng a kitawi, nasep hamteng khempeuh a kisem. In ah antang khawng bang pen, zangbuh khawng bang pen lu tawh bung khat khat a kipua zo hi ta, tai le a gamlana mun pan in ah. Tua bang hi in ah, ahi hang in ah ka neu tung un ah nuntakna haksa hang in ah ka nu le ka pate in ah Lai Siangtho pen hong lot ngahsak den uh. Kawmzawl tungah nu le pate in ah Lai Siangtho munte tampi tak gelh uh. Ei lam bangah miphiu khawng tawh nidang a ki-at in ah, tua bang in ah Topa tungah na vai teng ap in, amah mawi amah hong sem ding hi cih bang khawng. Kahla a lian 3, a neu 25, amah a muang khempeuhte a dingin ah Topa a hoih hi cih bang khawng. Jeremiah a lian 33, a neu 3 cih dan khawng. Lai Siangtho tampi tak kawmzawl tungah ki-at in ah tua bang in ah kigelh. Neu tung pan in ah Lai Siangtho pen hong lot ngahsak den. In ah nipi khat pen Lai Siangtho lot ngah ding a hong kisawl in ah, in ah kei zong Lai Siangtho lot ngah ding a va ding ceucau. Naupang no khat maw, tan 2 tan 3 khawng pha pan ning. In ah tua bang a Lai Siangtho lot ngah in ah, nidang in ah 98 kimpawl khawng hi ding a ve. In ah khual zong kizin khol lo. A ciang a mi kitam, khua mi kitam, a 200 kimkim bang kipha kikhawm. Mi tam mahmah, ka pulpit uh lah khua sang pian in ah, tua lai mun ah Lai Siangtho ka cih tak ciang a ka lot ngahna pen mangngilh. Mangngilh ka tak ciang a kankan in ah thei zo lo. A mai-a tute in ah hong gen. A nungah ei lam bang nidang bang a siate upate pulpit ngah teng khempeuh a nungah tu demdam in ah, tuate in zong ka nung pan in ah hong gen. Amau hong gen pen ken thei thei lo. In ah ka ngaih, ka mangngilhna koi lai hiam cih pen tua pen kan tentan. In ah a tawpna ah ka khuk khawng bang ling kei, ka ci khawng bang ling kei in ah, ka khitui khawng bang na luang ta. Kap kei hi ta maw, kap kei lo na hiang khitui pen na luang ziahziah, na tolh ziahziah. In ah minute 5 sung bang pen pulpit tungah na ding hi hong ci a ve. Khualam ka ciah tak ciang in ah ka siate un ah tua bang khawng gen thei zia le. Tua khit tak ciang ah khuapihte in zong tua bang a kimuh tak ciang a, tua bang a Lai Siangtho lot ngah a na kap lai khawng na phawk hia khawng kici zia le maw. Tua bang in ah Lai Siangtho lot ngah in ah, ka mai-a ten lang hilh, ka nung-a ten lang hilh in ah, amau hilhna ken ka lungsim ah lut zo lo, koi lai pan mangngilh ka hiam cih kan tentan in ah, a tawpna na thei veve, a vekin ah na ci suak thei veve hong ci e maw. Tua zah dong in ah, Lai Siangtho ka neu tung a kipan in ah lot ngah in ah, ka neu tung a kipan mah in ah Jesu pen Gumpa le Honpa sa. In ah tua mah bang in ah kha khat sung bang pen gospel pai ngei ka ve ka neu lai in ah. Ko khua kim. Tua in ah kei kum bangzah khawng pha ding hiam cih leh, tan 4 kim khawng ka ciang a, kum 9 kim khawng bang pha pan ding ka ve. Khua kim tengah ko ka siate hong gospel pai ding a ut teng ci in ah, tua lai mun ah ken zong zui. Ko khua kim hih Tuimang, Zampi, Bapi, Luang El, Saipi, Mualcikha, Kansau cih khawng, Keltal cih khawng, Tuitang cih khawng, Khuadam cih khawng, Tuimui, Haicin cih khawng pen ko khua kim teng kha khat sung gospel paina tua bang a va zui. In ah puan zong kinei lo in ah, puan zong a kipua lo, a kipua lo hi mai. In ah tua bang teng tawh kipan in ah khedap nangawn zong kinei lo in ah, khedap zong bulh lo a tua dan a ka neu tung a kipan in ah tua dan a gospel pai ngei. In ah tuate hang in ah tuni in ah hih lai mun ah hong ding thei ka hi hi. Halleluiah. Nu le pate in ah hong piak ding uh khat zong om kei hi mah ta se leh, kei a ding in ah Pasian kammal pen ka neu tung a kipan in ah sunsiah bang in ah hong na tunsak uh. Tua khit tak ciang in ah tan 5 ka man tak ciang in ah 1999 kum in ah ka pa pen missionary ding in ah Lashio ah kikhah. Lashio a kikhah tak ciang in ah ko ka innkuan in ah 2000 kum in ah paisuk. Ko innkuan pen giat pha. Hih lam khawng ah missionary i khah tak ciang in ah siapa le a zi a tate bangzah pha sangkah ding maw ci in ah tua bang a sangkah nading tawh, a nek le dawn ding tawh, a innsap nading teng tawh a kicing tak a study bawl in ah tua bang a missionary Mangkangte bang in ah na khah un ah. A hiang ei lam ah missionary i khah tak ciang a upna tawh paisak maw. Upna tawh paisak in ah tua tak ciang a ka pa pen khasum zong teng khat khawng zong hi zo lo hi ci veng aw. Kha a bei tak ciang in ah antang ip nih lei. Tua khit tak ciang in ah cikhum sa tawi khat, besan tawi khat cih bang khawng, bawngnawi bung nih cih bang khawng i lei tak ciang a pen i khasum teng bei ziau e maw, pa i khasum. Ko la naupang lai, ko innkuan giat pha. Tua khit tak ciang ka nite khat in ah zong hong zui suk a ciang a ko innkuan pen kua pha hi ta. Khasum la bangci a kicing a kine zo lo. Tua khit tak ciang pawlpi la, pawlpi om nai lo. Bem pan a kipan to. Kitheihpih la kuamah om nai lo. Pawlpi mite la om nai lo, bem pan a kipan to in ah tua bang in ah kikhang to. Sangkah tak ciang in ah Kawlpau kithei lo, Kham pan in ah kitung suk ai tak ciang a Kawlpau zong kipau thei lo. In ah tua teng tawh kikhang to. In ah tua bang teng tawh sang kikah to. Sangkahna haksatna tampi tak om. In ah bangci dia mehlim zong kinei zo lo haksatna. Ka siate un ah bangci hiam cih leh, no Pasian nasemte tate na hih uh tak ciang in ah, haksa ding na hih uh tak ciang un ah, tuition pen a mawkna in ah kei kiangah hong kah un cih bang in ah hong ci thei zia. Pasian nasemte pen haksa hi cih pen mite in ah na thei khin e maw. In ah tua bang a kikah to, in ah tua bang a kikhang to. Tan 9, tan 10 khawng ka phak tak ciang in ah mite lakah a hoih pen mah kisilh nuam. Mite lakah a lim pen mah an zong kine nuam, kipua nuam. Bang hang hiam cih leh sang inn gamla i tak ciang sun an i puak kul. Tua i tak ciang a inn pan in ah nu le pate in ah mehlim zong hong guan ngei lo. Sun an pua in ah besan khawng pua e maw, besan khawng. Nu le pa in ah sa hong mehsak zo lo i tak ciang besan khawng meh leng pen amah a tadat om ding hi ci in ah maw. A tadat om theihna dia besan khawng kine in ah tua teng sun an a hong kipuasak. In ah tua teng lawmte lakah i sun an i hon ding zong i mai hun, i mai zum hun zong tampi tak om in ah, unaute, naute ping samkhia in ah mi a om lohna a kiu khat ah sun an hong in ah sun an ne in ah i om hun zong om. Tua bang tak ciang in ah tan 9, tan 10 bang ka phak tak ciang in ah ka nuntaknate pen ka lawm ka gualte tawh ki-etkak in ah, bang hang in ah kei Pasian nasemte innkuan bang khua sung pan in ah suak kha zenzen ka hiam cih ngaihsutna khawng hong lut. Lungneuna khawng hong lut e. Ka pa pen Pasian na sem lo in ah sipuai khawng sum khawng zong in ah, ka pa pen nidang lai in ah sangsia sem in ah, tua sangsia hong na sem suak vet leh nuntakna nuam zaw mah ding hi ve. Ka pa pen Pasian na sem lo in ah sum khawng zong hi leh ka lawmte nikte puansilh bang in ah kisilh zo ding, kiteng zo ding hi ven ci in ah lungneu mahmah in ah, bang hang in ah Pasian nasemte bangkua sung pan in ah kei suak kha zenzen, Pasian nasemte bangkua sung pan ah kei bang hang in ah piang kha zenzen ka hiam ci in ah, tua tan 9, tan 10, kum 14, kum 15 ka phak tak ciang in ah lungneuna, depression tampi tak pen kei tungah hong lut. Tua bang tak ciang in ah bangci dia, na khempeuh ka hihnate ah lungneu. In ah tua tak ciang in ah lawmte tawh kikhawl in ah, zu dawn theite khawng tawh kizui in ah, ei pen sang in ah la sum le pai kinei zo lo ahih tak ciang in ah, i sia siamahte maipha zong kimu lo. Sang in ah a kitangsam dingte la pia zo ngei lo. Tua khit tak ciang nikten puansilh la a hoih pente la kiteng zo lo. I puanteng khawng bang i ten tak ciang, sangpuanteng bang pen a hoih pente kiteng zo lo ahih tak ciang, sangpuanteng i ten tak cianga kong bang khawng a va ding kha leng pen i puanteng pan lua ahih tak ciang pai let e maw. Ina tua ahih tak ciang kong bang ci la kongkhak khawng a pen, kongkhak laizang khawng a pen kiding ngam lo cih dan khawng a ki-om ina, guah a zuk tak ciang bang pen i sangpuante pen hoihtakin a keu zo lo ina, a keu lopi mah pen i silh hun khawng zong tua bangin a om ahih tak cianga, ka nuntakna kei le kei ka ki-et tak ciang ina, ka lawmte tawh ka ki-etkak tak ciang ina, lungneu nading vive, lungneu nading vive kei a ding ina hong om tak ciang ina, kei pen ka gol tak ciang ina Pasian na sem lo ding cih pen ka khentatna ve tua hun lai na maw. Pasian na sem lo ding. Pasian na sem leng pen zi nei leng ka zite, ta nei leng ka tate hamsia ding, haksatna thuak ding cih pen tua hun lai na ngaihsun ka ve. Tan 9 tan 10 ka hih tak cianga lungneuna vive tawh kidim ina, tua bang ina, lawm hoih lote, zukham theite, zudawn theite, za khawng a kih lote khawng tawh kikhawl ina, tua bang ina lawmte in zu a dawn tak ciang ina, ei mahmah zong lawmte in dawn ahih tak ciang ina zu dawn kisin. Khatvei bang pen zu dawn ina, ka kisin tung bang pen zu dawn ina kham lua. Kham lua ka hih tak ciang cih nading zong thei lo ina, nu le pate ina hong theih ding la kilau. Biakinn ah ki-om lai ahih tak ciang ina, tua banga lau lua ina, tua banga inn sungah pai khiankhian ina zan khawng tak ciang va lum cih bang. Tua tak cianga a sun tak cianga va dawn ina, sun tak cianga dawn ina kham lua ka hih tak cianga lua hi ta. Lam zong hoih takin a pai zo nawn lo. Pai zo lo ina lawmte ina hong len ina, inn ah hong kha. Inn ah hong kha tak cianga tua khit tak ciang ei la nu le pate hong theih ding i lau kawmkal lakah kham lua ta ahih tak ciang cih nading thei zo nawn lo. Inn pana luakhia ngawp maw. Nu le pate ina a hong thei hi ta. A tua ni bel bangmah hong ci lo ina hoih taka hong lumsak ina, a zingsang tak ciang ina bel lampi, bang ci ina, lam zong hoih takin a kipai zo lo dih zah dong ina ka pa ina hong sat gawp e maw. Ina tan khawng bang pen san teitai bawk, bawk lai maw cih dan khawng a, nu le pa ina tua banga hong tai, bang ci ina hong tai ina hong sat deng a, i Lai Siangtho simna mah bang ina Efesa a lian 6 mah de. Efesa a lian 6na mah bang ina, Khristiante ngeina tawh kituak ina tai-in hilhin pantah un a cih mah bang ina, zu dawn ding ka pa ina hong deihsak lo lua ahih tak ciang tua bang ina hong tai. Tua pen ka gol khit khawng cianga tua banga hong sat ding hi leh pen ka pa ina hong sat thei nawn lo ding a ve. Ka gol khit tak ciang, a hiang neu lai ka hih tak ciang ka pate in hong sat thei lai. A hiang hih lam ah bel tua dan kisat khawng bang bel kideih kei ina maw. Ina tua khit tak ciang za khawng zong tep thei lopi mah ina, za tep khawng zong kisin. Kun za khawng zong muam thei lopi mah ina, a tep nuam zong hi keng, a muam nuam zong hi keng, zu zong a duh lua zong hi keng. Ahi hang ina lungnopna koi ah om hiam cih pen a zong hi ta ka ve. Ka lawmte hih ci bang a om ahih tak ciang, nuamsa ahih tak ciang kei zong kisin ning e ci a, tua bang a a kisin hi ta. Tua ahih tak ciang i naupang lai zong pen lawm le gua hoih lote tawh i kikholh a leh pen ei zong tua lamah a pialpial hi ta ina, lawm le gua zong i khangno laitak ina a hoih pen i zon theih ding a nakpi tak ina thupi. Ina tua teng tawh om ina, a hiang Pasian hehpihna tawh sawtpi tua siatnate zang man lo, kha khat sung khawng bek hi. Ina tua bang a zang kha. Ina Lai Siangtho simsim ina, Lai Siangtho sim ina, tua denga i gen mah bang ina, naupang neu khat a neu lai lampi man tawnsak lai a teek dawh lampial nawn lo ding hi a cih mah bang ina, ka neu tung a kipan ina nu le pa ina Lai Siangtho tampi tak pen hong lot ngahsak, hong lot ngahsak ina, tua ka sim Lai Siangthote pen hong dong kik leu ciang pen ken hong gen thei vat lo ding. Ahi a haksatna ka tuah hun tak ciang ina, lungnopna ka tuah hun tak ciang ina, tua Pasian kammalte ina kei pen hong hopih kik zel a ve. Tua bang lungneu ina ka om tak ciang ina, Kahla a lian 3na hong sim leng. Kahla a lian 3, a neu 21na bang na ci hiam cih leh, ahi zong ina ka phawk giugiau thu khat om a, tua thu ina kei lametna hong nei theisak hi, ci. Halleluiah. Hih Lai Siangtho ka sim tak ciang ka khitui luang ina, hih Lai Siangtho mun ka sim tak ciang ina, aw, Hih zahta haksa ka kisak laitakin ah, kei hong phawk lo ding, kei hong ngai lo ding, mate kei hong ngai ding lawm zong nei lo in ah ka kisak laitakin ah, kei hong phawk, kei lametna hong pia Pasian om lo ahiam ci-in ah, ama tungah lametna a thakin ah hong nei theisak hi. Halleluiah. Ahi zongin ah ka phawk giugiau thu khat om a, tua thu in ah kei lametna hong nei theisak hi ci. Jeremiah in ah, Israel-te zong hun khat lai-in ah Babylon-te in ah sal in ah a mi khempeuh in ah man in ah a om tak ciangin ah, a khuapi uh Jerusalem susia in ah a om uh tak ciangin ah, Jeremiah in ah a cih nading thei lo in ah, ama i kahna aw teng khempeuh kah lai in ah Topa tungah kiko in ah, cih nading thei lo, Pasian aw, bang hangin ah hong taisan na hiam? Bang hangin ah mite i sal dingin ah hong kaih na hiam? Bang hangin ah ka khuapi uh hong suksiatsak na hiam ci-in ah Pasian tungah kiko in ah a om tak ciangin ah, 21na aman bang ci hiam cih leh, hih bangin ah lungkham in ah cimawh in ah ka om laitakin ah, ahi zongin ah ka phawk giugiau thu khat om a, tua thu in ah kei lametna hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin ah thak tawntung hi ci. Halleluiah. Tua Topa itna a thakin ah, hih Lai Siangtho mun ka sim tak ciangin ah, Topa mai-ah a thakin ah hong ki-ap phasak kik in ah, Topa mai-ah a thakin ah ama i hong itnate hong telsak kik in ah, hun khat lai-in ah kei ka nuntakna Tuimang khua om om hi leng, ka pa in ah Pasian na sem lo in ah hih sangsia nasep semsem suak hi leh, hih ci bangin ah Lai Siangthote thei lo ding a, hih ci bangin ah Pasian hong itnate phawk kha lo ding. Tuimang khua om om hi leng Tuimang khua panin ah khangkhia ding. Ahi a ka pa in ah Pasian na sem ahih tak ciang, Lashio a om tak ciangin ah Kawlpau zong hun khat lai-in ah thei lo, tun Kawlpau zong Pasian ah hong theisak. Tan 10 zong kikah thei, Tuimang khua tan 10 kikah thei lo. Sangman in ah om tak ciangin ah tekkatu zong Lashio ah kikah thei hi lai munah. Hih zahtakin ah hamphatna Pasian ah hong pia. Pasian ka nuntaknate hong lapsanna hi lo ahiam ci-in ah, ka nuntaknate ka lawmte tawh, Lashio ah ka lawmte tawh ki-etkak nawn lo in ah, keimah i nuntakna keimah le keimah ka ki-et kik tak ciangin ah, Pasian hoihna, Pasian i hong itnate tel semsem in ah Topa tungah lametna hong nei theisak hi. Halleluiah. Ka neu lai-in ah nu le pa in ah Lai Siangtho tua bangin ah hong lot ngahsak lo, Lai Siangtho hong hilh lo hi zenzen leh pen, ka nuntakna pen kei pen lampial dingah a kithawithawi hi ta. Lai Siangtho sim ngei lo hi leng pen kei pen lampial ding hi ta. Lai Siangtho za ngei lo hi leng pen ka nuntakna pen zu ne sa ne in ah kei ka nuntakna bei ding hi ta. Tua hun laitakin ka lawm ka gualte tu hun tak ciangin ah a nuntakna hong sihsan zong om ei. Bengsuai in ah a nuntakna a sia zong mi tampi tak om. Ahi hangin ah ka nu le ka pa in ah ka neu lai in ah Lai Siangtho Pasian kammal pen sun an bangin ah kei adingin ah hong tunsak tak ciangin ah, tuni in ah note mai a ding thei ka hi hi. Halleluiah. Ka pilna ka siamna hangin ah ka cih mah bangin ah, pilna siamna tawh hong pai ding hi leng pilna siamna in cin zo kei. Neih le lam hauhnate tawh hong pai ding hi leng neih le lam bangmah nei kei ung. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian na ka sepna uh hangin ah, Pasian ading ka kalsuanna uh hangin ah, Pasian in ah ama itna thuthukte hong sinsak in ah, ama itna thuthuk, ama i laigilte hong sinsak in ah, hih ciang dinmun ah ka nuntaknate hong lamto ahi hi. Den a kong cih mah bang Lashio ah ka pai tung in ah bem panin ah a kipanto hi ung. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian ah Europe gam sungah hong siksak e. Europe gam sungah pilna sangkah in ah hong omsak e. Tu in ah hiah USA gam sungah PhD sin dingin ah hong koih. Tuate bang hiam cih leh nu le pa in ah neu tung a kipan in ah Lai Siangtho Pasian kammalte amah in ah sun an bangin ah amaute in ah hong tunsak uh tak ciangin ah hih ciang dinmun hong tung thei ka hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nute pate in ah i tate sum le paite thupi mah hi. Pilna siamnate thupi mah hi. Ahi hang tuate sangin ah a thupi penpen in ah Pasian kammal, Pasian kammal amaute tungah khaici bangin ah tuh in ah a neu tung a kipan in ah khaici bangin ah tuh in ah hi leng ni khat ni tak ciangin ah a gah hong gah ding a, nu le pate i lungnop nading hong hi ding a, nu le pate kipak nading ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah pilna siamnate thupi mah, neih le lamte thupi mah. Ahi hangin ah Pasian kammal khaici bangin kituhsak ni. Halleluiah. Pasian kammal sun an bangin ah puasak ni a sangkahnate vuah. Sum le paite a mohphuhte zong thupi mah hi. Ahi hang Pasian kammalte kituhsak ni. Mi tampi tak ka sangkahpihte, mi tampi tak pil in ah siam in ah sang a kah uh tak ciang zong mohphu khawng zong moh a duhduh bangbang uh a leizo lawm le gual tampi tak nei. Ahi hangin ah tua hun laitakin ah ken ka hih leh moh lei nading zong pek khat zong nei lo. Moh sang ciang sin ci-in ah moh nek nadingin ah dak a gin tak ciang mite moh sai a tai in a om uh tak ciangin ah ei pen moh kine zo lo ahih tak ciangin ah zuntha kine in ah mite i moh nek en in ah cilvak in ah made a moh nek uh i duh mahmah hun, ken zong themkhat ciam nuam sing e i cih hun tampi tak om. Naupang neu i tak ciangin ah buangnai kual thei veng made, buangnai kual khawng kideih mahmah e, pasal no i tak ciangah buangnai kual khawng kideih mahmah in ah tampipi kideih in ah khut khawngah tampipi bulh leng nuam. Tua khit tak ciangin ah khek in ah lawmte tawh kimawlna khawng kikapna khawng na hih leng nuam mahmah. Nu le pate na hong leisak zo lo. Ahih tak ciang ka naute tawh pai in ah zi ah va pai in ah zi ah pai leng pen buangnai kual a kipai tampi tak om e maw. Tuate va tawm in ah tua bang in ah buangnai kual khawng kizong zi ah. Ahi hang tuni in ah tua ka lawmte ka en mahmah ka lawmte pen tuni in ah Pasian ah hong engsak nawn lo in ah amaute in ah kei i nuntaknate hong eng zaw ta uh hi. Tua in ah bang hiam cih leh nu le pa in ah neu tung a kipan in ah Pasian kammal sun an bang in ah kei tungah hong puaksakna uh hang ahi hi. Den ah i cih mah bang in ah nu le pate in ah i tate ading in ah Pasian kammal sun an bang in tunsak in ah ei naupangte in ah zong ei khangnote in ah zong deng a thu masa kong gen mah bang in ah i nu le pate bang dinmun bang dinmun ah i om zong in ah i nu le pate sang in ah pau i siam tak ciang in ah i nu le pate sang in ah laitan i san zawk tak ciang in ah zong nu le pate nu le pa dinmun ah koih in ah nu le pate zahtak in ah nu le pate tungah thupha tawh siam in ah hi leng i nuntaknate pen ni khat ni tak ciang in ah Pasian in ah note mite nuai ah kong koih ding, kong koih kei ding hi, mite a makaih ding in ah note kong koih ding hi a cih mah bang in ah tua Pasian kammal pen ei tungah hong tangtung ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei khangnote in ah zong nu le pate zahtak siam in ah nu le pate ahi zong in ah ei sang uzawte ahi zong in ah zahtak siam in ah hi leng i nuntaknate ah thupha kingah ding a Pasian ah i nuntaknate mite ading in ah deng a i Lai Siangtho simna naupang neu khat in ah ama i tungtawn in ah ama i sun an tungtawn mi tampi in ah a nek theih mah bang in ah i nuntakna zong Pasian ah mi tampi takte ading in ah thupha hong hisak ding a i nuntakna tungtawn in ah na lamdang a bawlsak thei i biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih ci bang ah hun nuam i ngahkhakna teng ka lungdam in ah i nuntaknate tuni ah i gen thute khaici bang in ah tuh in ah made ni khat ni tak ciang i pawlpi sung ah i tate sungah i innkuan sungah i mimal nuntaknate ah ni khat ni tak ciang in ah khaici bang in ah a po ngiat ding in ah i biak Pasian ah a lamdang takin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam.